Paix et grâce, peuple de Dieu. Aujourd'hui, unissons-nous pour prier le psaume 23, ce psaume qui révèle le cœur du Dieu qui prend soin de tous. À mesure que cette parole pénètre nos cœurs, une certitude grandit en nous. Nous ne manquerons de rien, car le Seigneur est notre berger. Mais avant de commencer cette prière, nous voulons que vous réfléchissiez avec nous. Quel domaine de votre vie semble sans direction? Quelle promesse semble lointaine? En y réfléchissant, sachez, cette prière est le début d'un tournant spirituel. Lorsque le berger prend le contrôle, même le désert fleurit et ce qui semblait perdu revient à la vie. Profitez de ce moment. Abonnez-vous à la chaîne et laissez un j'aime. YouTube diffusera cette prière à davantage de personnes et, ensemble, nous formerons une communauté qui prie, croit et témoigne de la puissance de Dieu. Seigneur, nous venons devant toi et convaincus que tu es le berger fidèle qui n'abandonne jamais tes brebis. Même lorsque nous nous sentons las, lorsque la peur tente de nous voler notre paix, c'est ta voix qui nous rappelle au refuge. Nous abandonnons désormais toute inquiétude, tout projet, toute larme cachée, car nous savons que tu es le Dieu qui soutient même lorsque la force s'épuise. Cher Père, nous reconnaissons que nous essayons souvent de marcher seuls, ne comptant que sur nos propres forces. Mais aujourd'hui, nous confessons, sans ta conduite, nous sommes perdus. Avec ta présence, tout prend sens. Nous demandons que ton Saint-Esprit renouvelle en nous la foi que le temps et la douleur ont tenté d'user. Seigneur, visite les cœurs fatigués maintenant. Apprends-nous à nous reposer même lorsque le chemin semble incertain. Montre-nous que ta sollicitude ne faiblit jamais, même lorsque le temps semble lent. Tu es le Dieu qui prépare la nourriture avant que la faim ne frappe, qui ouvre la porte avant que le besoin ne frappe, qui répond avant même que nous la demandions. Et donc, nous déclarons avec foi, le Seigneur est notre berger. Nous ne manquerons de rien. Nous ne manquerons de rien. La provision, la paix, le réconfort et les conseils. Même si tout autour de nous semble aride, ton amour nous atteint comme la rosée à l'aube, renouvelant notre espoir et restaurant nos âmes. Si quelqu'un prie avec nous maintenant et a le sentiment d'avoir été oublié, Saint-Esprit murmure à son cœur, « Je suis là, je n'ai jamais cessé de te guider. » Père, couvre-nous de ta présence et renouvelle la certitude que tu nous guides. Que chaque larme devienne une graine de foi et chaque silence un champ fertile où ta sollicitude puisse s'épanouir. Nous ne marchons pas seuls. Le berger est avec nous, le berger prend soin, le berger guide, le berger protège. Et avec cette confiance, nous continuons à prier, certains que le Dieu du psaume 23 transforme chaque désert en un chemin d'espoir et d'abondance. Père aimant, nous t'exaltons car au milieu du tumulte de la vie, tu nous conduis vers des lieux de repos. Quand tout semble aller trop vite et que nos âmes sont perdues dans les soucis, tu nous guides vers pâturages verts et au calme, où le cœur respire à nouveau en paix. Combien de fois, Seigneur, essayons-nous de prendre les choses en main, oubliant que ton timing est parfait? Combien de fois nous laissons-nous submerger par l'anxiété, les factures à payer, les diagnostics effrayants, les paroles blessantes? Mais aujourd'hui, nous nous arrêtons, nous faisons taire notre âme et reconnaissons, nous devons apprendre à nous étendre dans tes pâturages de repos. Guide-nous, Seigneur, vers ce lieu où l'âme est en paix. Que chaque souffle devienne prière et que chaque pensée lasse trouve refuge dans ton cœur. Car nous savons qu'il n'y a pas de véritable paix hors de ta présence. Père, nous te prions, enlève-nous le poids du contrôle, le poids de la peur, l'angoisse de ceux qui veulent tout comprendre avant l'heure. Apprends-nous à faire confiance, même quand nous ne voyons pas le chemin tout entier. Montre-nous que ton attention se porte sur les détails, sur les petites choses du quotidien, mais que nous laissons si souvent passer inaperçus. Seigneur, tu connais chacun de nous. Tu connais les nuits où le sommeil nous échappe, les larmes que nous ne confessons pas, les combats intérieurs que nous menons en silence. Tu sais, Père, combien nous avons besoin de ce repos qui vient de toi. C'est pourquoi, en ce moment, nous te demandons, calme la tempête en nous. Si les vents de l'anxiété soufflent avec force, que ton esprit souffle aussi et fasse taire les voix de la peur. Si nos cœurs sont troublés, viens nous envelopper de ta paix. Cette paix que le monde ne comprend pas,
mais qui transforme tout autour de nous. Nous déclarons par la foi, nous sommes conduits par des eaux calmes. Même si le monde dit le contraire, même si la réalité semble dure, ton amour nous conduit vers une ère nouvelle. Tu nous rends la capacité de nous reposer, de faire confiance, d'attendre avec sérénité. Et tandis que nous prions, nous sentons ta présence nous envelopper comme une douce rivière, touchant les zones les plus tendues de notre âme, lavant la fatigue, effaçant la peur et apportant le renouveau. Seigneur, que chaque personne qui prie avec nous maintenant ressente cette paix descendre sur son cœur, une paix qui ne dépend pas des circonstances, mais de l'assurance que le berger est présent. Aujourd'hui, nous avons appris que la foi se repose aussi et, lorsque nous vous abandonnons le contrôle, nous découvrons que votre attention est bien plus grande que n'importe quelle inquiétude que nous pourrions avoir. Continue, Seigneur, à nous guider sur des chemins de silence où ton esprit parle doucement et où le cœur comprend que ton amour est suffisant. Seigneur, combien de fois notre âme se fatigue, même lorsque notre corps semble fort. Combien de fois nous sourions extérieurement, mais intérieurement, nous peinons à continuer. Il y a des jours où le poids invisible est plus lourd que le fardeau que nos yeux voient, et c'est alors que nous avons le plus besoin de ton contact. Père, c'est toi ou Dieu qui rafraîchit notre âme, non seulement par des mots, mais par ta présence. Quand nos cœurs s'assèchent, quand la peur s'installe en nous, tu viens nous insuffler la vie. Ton esprit est le vent doux qui pénètre les blessures cachées, purifiant, guérissant, restaurant ce qui semblait perdu. Aujourd'hui, Seigneur, nous te demandons, touche les zones de l'âme que personne d'autre ne voit. Entre dans les lieux où la douleur se cache, les souvenirs qui font encore mal, les traumatismes que le temps n'a pas effacés. Tu sais ce qui est brisé en nous, tu connais les traces du passé. Alors, viens avec ton baume et renouvelle ce qui a été perdu en chemin. Il y a des souvenirs qui pèsent lourd, des mots qui blessent, des absences qui laissent des vides profonds. Mais ton amour est capable de tout combler. Tu ne te contentes pas de consoler, tu guéris. Tu ne te contentes pas d'essuyer les larmes, tu en transformes la cause. Seigneur, revigore-nous lorsque la culpabilité tente de nous emprisonner, lorsque la peur de commettre des erreurs nous empêche d'avancer. Montre-nous que ton pardon est complet et qu'en toi, il n'y a pas de condamnation pour ceux qui choisissent de prendre un nouveau départ. Père, combien de fois marchons-nous blessés, essayant de cacher notre douleur à tous? Mais aujourd'hui, dans cette prière, nous décidons d'ouvrir nos cœurs à toi. Nous voulons être guéris de l'intérieur. Nous voulons ressentir à nouveau la légèreté de ceux qui ont confiance. Régénère nos âmes, Seigneur, par ton amour immuable, par ta grâce qui ne dépend pas de nos actions, mais de qui tu es. Quand la fatigue spirituelle tente de nous abattre, rappelle-nous que tu es toujours là, nous soutenant, même quand nous ne le ressentons pas. Nous savons, Seigneur, qu'il y a des jours où la foi semble faible, mais c'est alors que ta puissance se manifeste pleinement en nous. C'est dans la vallée que nous apprenons à mieux entendre ta voix. C'est dans la douleur que nous découvrons la force que nous procure ton réconfort. Rafraîchis-nous, Seigneur, comme un vent frais dans le désert, que les larmes que nous versons maintenant deviennent des rivières de guérison, que les vieilles blessures laissent place à l'espoir, que l'âme qui se sent brisée aujourd'hui vibre à nouveau avec ta présence, et quand le monde nous demandera comment, nous avons réussi à avancer. Nous dirons, parce que le Seigneur a restauré notre âme, même sans tout comprendre. Nous continuons à avoir confiance, car ton amour est le souffle de notre foi, et ton réconfort est l'abri où reposent nos cœurs. Seigneur, même après la restauration de nos âmes, nous reconnaissons que nous avons encore besoin de ta direction chaque jour, car sans ta voix, nous nous égarons facilement. Le monde hurle, la peur nous trouble, nos cœurs sont bouleversés. Mais toi, Seigneur, tu es celui qui guide nous sur les chemins de la justice, afin que nous ne nous égarions pas. Combien de fois avons-nous essayé de prendre des décisions par nous-mêmes et avons fini par être frustrés? Combien de fois avons-nous emprunté des chemins impulsifs pour ensuite te demander de réparer ce que nous avions construit à la hâte? Aujourd'hui, Père, nous nous abandonnons à ta sagesse. Nous voulons suivre uniquement ton chemin, même s'il semble plus lent, plus étroit ou plus silencieux.
car nous savons que ton chemin est sûr, même si nous ne comprenons pas chaque pas. Guide-nous, Seigneur, dans nos décisions, au travail, en famille, dans nos finances, dans nos relations. Apprends-nous à écouter ta voix avant d'agir. Que notre volonté s'incline devant la tienne. Que chaque choix reflète ton caractère et glorifie ton nom. Père, délivre-nous des raccourcis qui semblent plus faciles, mais qui finissent dans la douleur. Délivre-nous des distractions qui nous éloignent de notre objectif. Accorde-nous le discernement spirituel pour reconnaître ton temps et ta volonté. Il y a des chemins qui nous semblent justes, mais toi seul connais le bout de chacun. C'est pourquoi nous te demandons, guide-nous sur les chemins de la justice. Si nous devons nous arrêter, puissions-nous avoir le courage d'attendre. Si nous devons changer de direction, que l'orgueil ne nous arrête pas. Si nous devons tout recommencer, que ta grâce nous enseigne qu'il est encore temps. Seigneur, nous voulons marcher avec intégrité devant toi. Nous voulons être un exemple de ta présence, même quand personne ne nous regarde. Que ton Saint-Esprit nous rappelle chaque jour qu'il vaut mieux se laisser guider par toi que courir seul. Et si le chemin de la justice nous conduit à travers d'étroites vallées, que ta lumière brille devant nous, montrant que même la traversée fait partie de ton plan. Nous ne voulons pas marcher par la force de nos sentiments, mais avec la sécurité de ta volonté. Et maintenant, Seigneur, nous déclarons avec foi, ta voie est la meilleure. Même quand nous ne comprenons pas pourquoi, nous avons confiance. Car le Dieu qui guide ne se trompe jamais. Et le berger qui conduit n'abandonne jamais son troupeau. Si cette prière vous parle, écrivez dans les commentaires « Seigneur, guide-moi dans les sentiers de la justice ». Que ceci soit notre déclaration de foi et de dépendance totale envers toi. Guide-nous, Père, et que chaque pas soit une réponse à ta voix. Que chaque décision soit fondée sur ta sagesse. Que chaque choix révèle ton amour. Et ainsi nous continuons, guidés par le berger qui connaît le chemin et soutenus par la justice de celui qui ne faillit jamais. Seigneur, maintenant que nous suivons ta conduite pastorale, nous comprenons quelque chose qui change tout. Tu nous guides, non pas parce que nous le méritons, mais à cause de ton nom, c'est par amour. Père, pour l'amour que tu nous pardonnes, pour l'amour que tu nous relèves, pour l'amour que tu continues à croire en nous alors que nous avons déjà renoncé à nous-mêmes. Combien de fois avons-nous échoué et pourtant ton amour est resté le même? Combien de fois avons-nous promis de faire confiance, mais avons-nous ensuite douté à nouveau? Et pourtant, tu ne nous as pas abandonnés. Ton amour est patient et ta fidélité ne dépend pas de notre constance. Tu es le même Dieu hier, aujourd'hui et pour toujours. Le berger qui n'abandonne pas le troupeau, même lorsqu'il s'égare. Aujourd'hui, nous t'adorons, Seigneur, non seulement pour ce que tu fais, mais pour qui tu es. Tu es bon et ta bonté n'a pas de fin. Tu es fidèle, même lorsque nos cœurs vacillent. Tu es juste, même lorsque nous ne comprenons pas tes voies. Et c'est pour l'amour de ton nom que nous sommes toujours debout. Père, apprends-nous à vivre pour glorifier ton nom en toutes choses. Que la façon dont nous réagissons, parlons et aimons révèle que nous sommes à toi. Que nos vies soient un miroir de ta grâce et un témoignage de ta présence. Lorsque le monde essaie de nous égarer, rappelle-nous que nous sommes choisis, marqués, gardés et appelés par toi. Nous ne voulons pas marcher pour la reconnaissance humaine, mais pour l'obéissance divine. Nous ne voulons pas d'applaudissements, nous voulons un objectif. Nous ne recherchons pas le succès, nous recherchons le sens, et ce sens est en toi. Seigneur, aujourd'hui, devant ta présence, nous abandonnons tout ce que nous avons et tout ce que nous sommes. Les blessures que tu as guéries, les chemins que tu as redressés, les promesses que tu as ravivées. Tout vient de toi, tout retourne à toi. Et tout existe pour l'amour de ton nom. Et même lorsque nous traverserons les vallées, nous nous souviendrons. Ton bâton et ta houlette nous réconfortent. Même si les ombres tentent de nous entourer, nous savons que la lumière de ton amour ne s'éteint jamais. Tu prépares une table devant nos ennemis, tu oins d'huile nos têtes et tu fais déborder notre coupe. Ta bonté et ta miséricorde nous accompagneront tous les jours de notre vie. Et à la fin du voyage, lorsque la dernière étape sera franchie, nous habiterons dans ta maison pour toujours. Non pas parce que nous étions bons, mais parce que ton amour nous a soutenus jusqu'à la fin. Seigneur, pour l'amour de ton nom, continue de nous guider.
de nous façonner et de nous fortifier. Que chaque prière dite ici soit un parfum qui monte jusqu'aux cieux. Que chaque larme devienne une graine de victoire et que chaque personne qui a prié avec nous aujourd'hui ressente le véritable contact de votre attention. Parce que le Seigneur est notre berger, nous ne manquerons de rien. Tu es le début, le chemin et le reste. Tu es le refuge, l'abri et la maison. Et nous t'adorons, Seigneur, de tout ce que nous sommes, pour l'amour de ton nom. Amen.